Sanamkela avalanche of grace kamalamntu uthenjiwe siyomelezana namhlanje. Sizawufumana isifundo sethu kwincwadi yabaseGorite besibini, isahluko sesine ivesi 16. Ngako oku asinakudinwa, koko nokuba umntu wethu waphandle ebhubha, owaphakathi noko uyahlaziywa ngemihla ngemihla. Ithi njena asikwazi ukuthi singagive up ngenxa yokuba sibona umntu wethu wangaphandle eguga, ebhubha, ephela ngokuphela. Uthi kodwa lo ongaphakathi umntu nguye umntu emasimjonge, simhlaziye imihla ngemihla, simhlaziye ngelizwi, mhlaziya ngokuma phezu kwelizwi likaYesu ngumntu wakho ongaphakathi. Lo mntu wakho wangaphakathi ubalulekile ukuba makasoloko esemandleni, eqinile. Yiyo loo nto ufuna siyigade into ephuma emlonyeni wethu, ihambelane nantoni? Mayihambelane neBhayibhile, ihambelane nelizwi likaYesu Kristu. Singathethi into engazuhambelana nelizwi. Xa sibona umntu wangaphandle ebhubha, esoloko ethi worn out, eguga ngenxa yenxwaleko nangotsala nzima, umntu wangaphandle uyatshintsha. Kodwa wangaphakathi yena makasoloko omelele, eqinile. Yiyo loo nto sitshilo apha, sathi thina sithandaza a stubborn God. Indethethi into yokuthi we also have stubborn faith. Nawe kufuneka your faith must be stubborn. Ingasuswa nje ezi zinto ezincinci, ingasuswa nje imimoya noba iza ngamandla kanjani. Have a resilient faith, a faith enonyamezelo, faith eyomeleleyo, engavuthuzwa nje imimoya yasemhlabeni. Into ethetha into yokuthi ngalo lonke ixesha funeka sithembe izithembiso zelizwi likaYesu Kristu. iBhayibhile yona inazo izithembiso, zizo ke ezazithembiso ekufuneka sizithembile. Yizo ezifuna sithe thina sithembe uYesu Kristu nezithembiso zakhe nelizwi lakhe. Sizomeleze nathi, sibize amagama wethu kwezi scriptures. Indumiso 91 uthi, Indumiso 91 uthi 1,000 may fall this side, 10,000 this side. Athi it will not come near me, it will not kill me, I will not die in me. Sizondibulala thini ngesiXhosa. Ithi kungawa iwaka ecaleni kwakho, isigidi ngasekunene kwakho, kodwa ungasondeli into kuwe. Ume phezu kwelizwi lakho ukuthi nje nabazawufa ngabo nangapha bangafa, kodwa basoze bandife mina. I will not die but live and declare the works of the Lord, which is Psalm 118. Uhambelana nantoni? Uhambelana nelizwi. Ungagive up, sugive up, sulahla itawule nje, sulahle, suphelelwa ngamandla. Ilizwi eli kufuneka silithembe. Lithini ku-Isaya 41? U-Isaya 41 uthetha nam nawe, uthi asihambe sodwa. Verse 10. Verse 10 uthi musukoyika ndinawe, musukoyika. Itsho ingadla namhlanje. Andazi elizwi balomeleza abantu, aliphumi nje kaloku lihambe nje liza emntwini, khona umntu elimelezayo. Ethi ngoba nawe, ethi musubhekabheka, bhekabheka ngapha nangapha, kuba ndinguThixo wakho, ndikukhaliphisile. Ufuna ukhalipha? Ndiza kuYesu uza kukhaliphisa. Ilizwi eli liyakhaliphisa.
Ewe, ndikuncedile, ndikuxhasile ngesandla sam sasekunene. Sixhaswa ngumakhoba ayakhawuleza thina. Nawe ke xhaswa nguye. Xhaswa nguye, ungulizwi, xhaswa lilizwe lakhe. Uthi ukukhaliphisile wena. Xa ungathi umadolo anzima, funeka usondele kuYesu Kristu uzokukhaliphisa. Uzoxhasa. Uzoxhasa ukhaliphisa. uDavid, Psalm 27, athi I'm confident and thandabuza, shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Mayibe lilizwe lakho ke elo nawe. Izigama lakho. Uthi I shall see. Ungajongi oku kungaphandle. Ungajongi imeko okuyo. Uthi hayi mina shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Ezingathi is-negative uthi hayi ayizozama ezo. Mna I shall see the goodness of the Lord. This is a passing phase. Akudlula. Funa uqine indlela yakho. Asifuna uthanda.